Aujourd'hui, j'ai une super pratique pour toi. On va couper le bruit du monde. Allez, c'est parti! Assieds-toi confortablement. Pose tes coudes sur une table ou garde le dos bien droit si tu préfères. Pose maintenant les mains contre ton visage, les doigts sur tes paupières. Laisse le bord interne de tes mains, côté petits doigts, reposer doucement contre les ailes de ton nez et place tes pouces dans tes oreilles pour couper le bruit extérieur. C'est ton cocon, ton univers à toi. Respire et écoute-le. Tu veux rester encore un peu comme ça? Moi, je m'éclipse. À demain, keep cool!